Eesti suurim ja vanim Hawaii Express Estonian Cup rattamaratonide sari jätkus teise osavõistlusega Järvamaal, Mägede külas, kus sõideti Neolife 4. Valge hobusemäe rattamaraton. Seekordne võistlus oli erakordne meie rattalegendi jaoks. Loetud päevade pärast 82-aastaseks Avance väravas otsustas tänase võistlusega joone alla tõmmata oma rattakarjäärile. Juba 50. esimeses pooles rattaselga istunud mees on käinud liidu koondise liikmena Tokyo olümpial ja töötanud tänaseks üle 50 aasta rattakohtunikuna. Viimasel tööpäeval andis ratturite aplausi saatel sümboolse kollase särgi talle üle Estonian Cup rattamaratonide sarja peakorraldaja Allar Tõnissaar. Tänuks ja tunnustuseks. Tehnika on muutunud. Võistluste arv on muutunud. Ega inimene jääb inimeseks. Põhimõtted on samad, aga jalgrattas on muutunud. Rattasõit on rattasõit ja kui te vaatate või olete jälginud rahvusvahelise võistlusi või vaatate meie võistlusi või mis tahes, rattaseljas ikka istutakse, vändatakse ja kavaldatakse teine teist ja nii et ega siin selles suhtes küll väga suuri muudatused on. Sel aastal sõidetakse igal osavõistlusel kolm erinevat distantsi. Hawaii Expressi GP, rahvarohkeim tublile harrastajale suunatud Gardena maraton ja Fruit Expressi poolmaraton. Rõõm on tõdeda, et sari ületab ikka ja jälle 1000 registreeruja piiri. See juures reaalselt väntas pedaale Valge hobusemäel pea 800 rattasõpra. Nagu tavaks, said ratturid seekord nautida suisa kolme maakonna teede mõnusid. Valge hobusemäelt võeti suund Lääne-Virumaale, Jänede ümbrusesse. Sealt mindi Harjumaale Nelijärvele, kus tuldi tagasi Järvamaale. GP-sõidul, mis suunatub meie tippudele, mõõtis suurem seltskond maad üheskoos esimesed 20 kilomeetrit. Siin on pilt 16. kilomeetri pealt Kalijärve juurest. Ühed kihutavad, teised naudivad varaseid rannamõnusid. Kaksteist kilomeetrit hiljem Jänedal Mustatäkku talli juures oli eest saanud neli meest. Oskar Smužnjeks, sarja liidri kollases särgis Kert Jõeäär, Peeter Pruus ja mõnevõrra üllatuslikult M18 sõitja Markus Pajur. Edu jälitava gruppi ees venis suisa 45 sekundile. Teises gruppis tulid Raido Saar, Peeter Tarvis, Dimitri Sorokin ja Kaspar Austa. Alles kolmanda gruppi eest leidsime mulluse maailmakarika arvestuse parima U23 mehe Martins Blumsi. Põhjuseks oli purunenud rehv. 37. kilomeetril Küüslaugu festivali vahefinishis väntas sama neli kikka koos. Nobedaim oli Joonel Pruus. Viimaste vändatõmmetega suutis Jõeäär mööda saada Muisniekist. Neljandana istus ikka meeste kandadel Noruk Pajur. 12 kilometrit hiljem Europargi mäefinishis oli Pruus aga teistega asjad selgeks teinud. Sellest aastast Itaalia maastikumaratonide sõitmisest palka saav mees edestas Jõeääre Muisnieksi tandemit juba pea minutiga. Ent kokkuvõttes jätkab Jõeäär nii aktiivsema ratturi kui ka Mägede kuninga arvestuse liidrina. Kulus veel kaks minutit, kui tulid Peeter Tarvis ja tema tuules kõrgesse mängu sekku Blums. Peeter Pruus näitas ka lõpus GP-rajale pandud EXO sõidustiilis takistustel oma klassi ja võis aplausi saata rahulikult käed üleval võitjana finishisse tulla. Järjekordne võit Valge hobusemäel.
et see rada on nagu neljas kord ja kolm võitu, et ei saa olla, et kolm korda olen käinud neljast ja kolm võitu, et peab rahul olema. No me saime suht seal Linnamäe või mis oli see, suht 15 kilometrit äkki, et saime Gerdi Muisneksi, siis Pajur vist ja oli see Plums ka, aga Plums pani vist kummi ja me Gerdiga panime tempot kohe, et enam-vähem kõik töötsime, need lätlane ja siis Pajur vähem, et noor veel. Ja siis seal teine toidupunkt vist oli ja seal, kus see tehniliseks ja raskeks läks, seal ka paar korda üritsin ja tempot hoidsin kaugel üleval, et mul tunne oli üpris hea täna, et viimasel ajal on okei. Ja siis ma seal raske koha peal ründasin, oli üles alla ja veel nukk-nukk ja siis vaatasin, et anti järgi ja panin kaasi põhja, et kerge ei olnud, aga sain vahe sisse ja eks see lõpuosa oli väga raske, et teadsin, et vahe küll sees, aga ikka pingutad ja tõusud tulid rasked. Lõpu rasketel ja tehnilistel osadel pani ka Jõeäär oma paremuse Muisneksi vastu paika. Vastavalt teine ja kolmas koht. Tugeva eksomehena sõitis Plums Tarvisele eest ära, kohad neljas-viies. Suuremat sorti üllatuse korraldaski Kiilist pärit vaid 17-aastane Markus Pajur. Juba nii noorelt finisheeris ta esimest korda siin sarjas top 6. Finishis oli näha, kui palju noormes endast rajale jättis. Aga see tähendas, et ta edestas muuhulgas nii kõvasid mehi, nagu sarja kuuekordne võitja Kaspar Austa ning Ivo Suur. Naistest võitis taas Grete Steinburg. Sel aastal 2-2 ning roosa Subaru kirjadega naiste liidrisärk jääb tema kanda. Teine oli Janelle Uibokand, kolmas Marilis Mõttus. Traditsioonilisel Hans Krohe kiirenduskilomeetril kiirendas kõige kiiremini täna meestest Antti Arumägi. Ent liidrisärk läks kokkuvõttes Sten-Erik Kottenderi selga. Naistest oli nobedaim Janelle Uibokand. Kokkuvõttes juhib seda arvestust aga Mairi Sõispuu. Võistkondliku esikoha hõivas Komo Velo Plus tiim. Parimaks naiskonnaks sõitis end Hawaii Express Cyclone. Mõelda! Veel mõned aastat tagasi valitses Markus Pajur meie lastesõite. Täna teeb aga noore mehena ilma juba kohalike tippude seas ja juunioride seas välismaal. Kui kaugele võivad veel jõuda tänased 10-aastased Põltsamaa laste arvestuses võistlevad noored? Seekord oli poistest kiirem Sebastian Suppi, ent liidrisärk jäi Herlen Kajoselga. Tüdrukutest võitis teisel etapil oma teise võidu Loore Lemlo ja jätkab kindlalt liidrina. Nagu ikka, anti mitu starti, kus oma sõiduoskusi said näidata igas vanuses lapsed. Mina arvan, et see on positiivne, et on kolm erinevat distantsi. Ja. Minu jaoks on lihtsalt, kui ilm on liiga palav, siis on nagu raske võita, aga muidu on okei. Okay. Ma arvan, esiotsa meestele on see väga hea, et on selline distants. Väga hea, mõnus ilm ja hea rada, et patta läks kurta, et muidugi alati võiks paremini sõita. Aga... No sõitsite seda maratoni distantsi, et oli see nagu sõike hea distants? Ja ma arvan, et väga mõistlik sõike raskusaja aste ja ei olnud väga tehniline, et just nii, et harrastajatele ka väga okei okay, rada kindlasti. Et... Ütleme, sain hakkama, aga võibolla täna alustas silma oleks võinud või lähema peal olla küll. Ja. Oleks lihtsam taastada sellest. Aeg on tõusta, aeg on minna taas. Ime ilusal ja toredal suvisel päeval, mis siis, et kalender ütleb, et ikka veel kevad, sõideti lisaks GP-arvestusele võiduga natuke lühematel radadel. Kardena maratonil oli kiireim Oskar Kontus ja Fruit Expressi poolmaratonil Romet Pajur. Et nendel distantsidel ei olegi niivõrd tähtis koht, kui looduse ja rattasõidu nautimine. See kõik nii uskumatu näib, et nii see maailm ringi käib, kord rõõm.
elu seal tagasi, siis on alati hästi. Terve tee rõõmuga. See on minu rada täitsa. Super. Miks see sinu rada on? Jaa, ju see. Kõik on parajalt. Singled ja tehniline hea, mõnus vahe. No hea kiire rada ja siin väga hea tehniline lõpp oli ja et see lõppu panna oli kohe ikka väga vinge. Lõpp oli väga raske, et ma ei tea 4 kilometrit, mis siin sellele GP-le otsa pandi, et seda poleks vaja olnud muidu edasi. Ma tahtsin temaga rääkida juttu, et pole ammu näinud. Selle pärast tulime siia ja sõitsime maratoniga läbi, tore, sporti tehtud ja räägitud. Muidu ei näe, jah, et siin võistlustel on hea kokku saada. Ja nautida on vaja. Kuigi lõpus siin väga nautimist ei olnud, ei ju kannatamine pigem, aga üld kokku võttes ikka nautimine. Ja mida sa naudid? Ma ei tea, pingutamist vist. Võlli peaga lubasin lapsele, et tulen sõidan koos temaga. Aga ma ei arvestanud, et see maa nii pikk on. Ma pole elus nii pikka maad varem sõitnud, nii et... Aga tegelikult oli mõnus. Et finishis on ikka täitsa elus tunne veel? No jah, no, pikali ei ole seal joone peal. Ütleme, kui te kunagi nii pikka maad sõitud ei ole, siis mida te teistele ütleksite, kes nagu mõtlevad selle peale, et milleks valmis olla? No kõigepealt ei tasu lugeda seda rajakaarti ja õpetust, et mis siin metsas siin ees ootab, seda ei tasu lugeda. No siis hakkad kartma neid mägesi asju ja siis mõtled, ma parem ei lähe üldse. Siis kui juba metsas oled, pead silmad kinni ja sõidad mäestalle. No seal ei ole enam midagi teha, sa pead lihtsalt lõppu jõudma. Ja kohe alguses ei tasu vist 1004 minema ka kimada. Paus enne järgmist etappi on lühike, kuna juba 16. juunil pannakse rattad joonele Jõgevamaal, kui 11. korda antakse lähe Kalevipoja rattamaratonile Kurema mõisa juurest. Kõik tulemused leiab Estonian Cup kodulehelt, kus saab ka järgmistele võistlustele registreeruda. Kohtumiseni!